Башкорт дәүләт курсаулыгында традицион Урал батырдың кышкы уеннары үтә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт курсаулыгы өлкән гыйльми хезмәткәре Зөлфия Абдуллина. Һаумыгыз. Зөлфия Талгатовна, шулай итеп, традицион рәвештә Башкорт дәүләт курсаулыгы Урал батырдың кышкы уеннарын үткәрә. Инде нисәнчегә үткәрәләр, әмма был республика халкы өчен яхшы таныш уенда, шулай бит. Был Сара Башкорт дәүләт курсаулыгының инициативаһы менән хәзер инде 10-нчы ел үткәрелә. 2016 елдан башлап вакыйга туризмын үстерү сектörендә. Был Сара елдан-ел киңәя бара. Иң тәүге елдарда катнашучыларның саны 750 булса, хәзер инде булар катнашучыларның саны 1000гә җитә. Безнең республиканың төрле район калаларыннан киләләр, шулай ук сик өлкәләрдән дә киләләр. Сараның төп максаты булып, башкорт халкының милли традицияларын тергезү, Урал батыр эпосын популярлаштыру, шулай ук спорт ярыштарын, элекке милли спорт ярыштарын тергезү, шулай ук яшь буынды тәрбияләү, тирәк мөхиткә хаксылык караш, патриотлык рух тәрбияләү булып тора. Программа шул укмы 10 ел дәвамында? Үзгәрешләр бармы? Программа шул ук. Башкорт халкының милли спорт ярыштары ул каралган инде. Аударыш дигән уен, ылак, аркан тартышу, ук ату. Быел аударыш уены безнең махсус хәрби операциясында батырдар сәһәлек булган Касимов Тимур Яли улының истәлегенә арналган. Ылак уены гына команда булып уйналла калгандарында инде шәхси беренчелек каралган, кыйммәтле призлар әзерләнгән. 3 уен буенча абсолют чемпионы тәгаенләнә һәм абсолют чемпионга бик кыйммәтле бүләк, колын, айгыр малы бүләк ителә. Быел Харгая авылының эргәһендә үтә, Башкорт дәүләт курсаулыгының биләмәһендә, элекке елда ул узгайны район үзәгенең эргәһендә, ә быел инде территорияда узгарырга карар кабул ителде. Сара шулай ук Бергән районның администрациясы менән берлектә узгарыла. Хайвандарды, янлектәр дөньяһын борсымасмы был Урал батырның кышкы уеннары? Юк, борсымай, чөнки был уеннар авылның эргәһендә узгарыла. Курсаулыкка үтмәй. Курсаулыкка үткәрелмәй, янлектәр борсылмай. Ни өчен бу һорауды күтәрәм? Чөнки яңгырак кына шундай мәгълүмат билдәле булды. Бер тау саңгыһында ял иткән, тау саңгыһында йөргән бер егеткә аю ташланган һәм уны тиз ярдәм күрһәтеп, Белорет дәваханаларының берәһендә ярдәм күрһәткәннәр. Бу аюга ни булган кыш уртаһында? Бу аю үзенең поведениеһы буенча шатун түгел, бу аюда сораклы рәвештә уяткандар килеп сыган. Ә бездә бу тирәлә, бу уеннар үткәрелгән ердә авыл эргәһендә аюның өңе юк. Бездә шул тиклем итеп кешенең иң тәүдә хәвефһезлеген исәпкә алып эшләнелгән. Ягъни аюлар мансаңгыла узыш ярышы булмаясак бу. Юк, булмаясак. Булай гаилә менән килгәндәргә төрле кызыклы программа каралган. Атта йөрү каралган, банандарда йөртү каралган, кар яргыстарда. Шуннан был маршруттар инде билдәләнгән, хәвефһезлеккә карап. Бездә экологик хукмактар да бар. Буларда хукмактарда бөтә яклап та ныклы итеп карап әзерләнгән, кешегә хәвефһез булган өчен. Гомумән, һез табигать белгесе буларак ошо билдәле экологик хукмактардан тайпылмаска кәңәш итәргә мөгаен, шулаймы? Әйе. Бер кайдала кеше ситкә үз теләге менән, үз белдеге менән йөргә тиеш түгел. Хәвеф янай, мин шунда теләйм, мин бында теләйм дип, үз белдектәре менән белмәгән ердә йөргән кешеләргә хәвеф янай. Булай
Бездә махсус экология хукуктарда без алып йөриләр, бик тәҗрибәле инструкторлар өйрәтелгән, госинспекторлар бик тәҗрибәле, үзләрен аю осраган соракта ничек тота белгән. Оннан безнең авыл тирәһендә осрату осрагы юк, туристларга куркынысы юк. Тик шул белмәгән җирдә үз белдектере белән йөрмәһендер. Әйткәндәй, бына һеҙҙең инструкторҙар, һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр ошо арала ҡурсаулыҡтың хайуандар донъяһында иҫәп ойошторҙо. Шулай бит, был иҫәптең йомғаҡтары, һөҙөмтәләре билдәлеме әле? Хайуандар донъяһында ниндәйҙер артыу, йә булмаһа кәмеү күҙәтелмәйме? Йылда беҙ хайуандарҙың иҫәбен алабыҙ. Бул ҡурсаулыҡта беҙҙә уҙғарыла, ҡурсаулыҡ асылғандан бирле, эшләй башлағандан бирле 1931 йылдан алып хайуандарҙың һанын алып, сағыштырып, артамы, кәмиме, йылда алып барыла анализдар, был сарала ойоштырыла. Ул йәнлектәрҙе һаҡлап ҡалыу маҡсаты менән, йәнлектәрҙе, ҡоштарҙы шулай уҡ. Был әле ҡышҡы һан алыу, ҡышҡы учеттар соңғы менән үтелә 305 километр. Соңғыны бында ҡатнаша ошо эҙҙәрҙе белгән ғилми хеҙмәткәрҙәр, госинспекторҙар һәм башҡалар өйрәтелгәндер үтә ошо маршруттарҙы. Быларҙың иҫәбе билдәле. Беҙ һанын алабыҙ. Мышый, лос тибеҙ, марал, Ҡурсаулыҡта маралдар бар. рысь, бүре һәм башҡа төр беҙҙә ҡурсаулыҡта йәшәгән бөтә төр хайуандарҙың да һандары алына, йәйен аюҙарҙың һаны алына, көҙөн маралдарҙың һаны тағыла. Маралдар ҡысҡыра башлағастын, һыҙғыра башлағас, маралдарҙы көҙөндә һанайбыҙ. Һыу буйы йәнлектәренең дә иҫәбе алына, ҡоштарҙың иҫәбе алабыҙ. Һәм һәр береһен сағыштырып ҡарап, башҡа айырыуҙарҙы сағыштырып ҡарап, үҙҙәрен нисек тоялар, шуларға ҡарап саралар күрелә. Кәмегән әлеге ваҡытта йыртҡыстар һаны артып бара, аюҙарҙың да һаны. Бына мәҫәлән 2024 йылда 65-те һананыҡ, ә быйыл инде һананыҡ 75-те. Бына нисек артып бара. Бик күп был тиҙ артыу. Бының сәбәбе булып, беренсенән ситтән дә инәләр беҙҙең территорияға, ситтән бына ҡышҡылыҡҡа өңгә ятырға, ситтән аюҙар күп килеп яталар. Сөнки беҙҙә тыныс. Тыныслыҡты улар да белә. Улар үҙҙәренә хәүефһеҙ икәнен беләләр. Беҙҙә тыйылған. Беҙҙә кешеләр йөрөмәйҙәр. Территорияла туристар уларға ҡамасауламай. Шуны йәнлектәр белеп торалар. Ҡышҡылыҡҡа беҙгә киләләр мышылар. Ҡышын беҙҙә ҡышлайҙар. Элек 300-400 баш һаналған. Һикенсе йылдарҙа, әлеге ваҡытта инде 200-дән артыҡта һанайбыҙ. Һандары кәмәгән килеп сыға торғанмы? 90 йылдарҙа кәмәгәйне. Хәҙер арта башланы. Хәҙер киреһенсә тергеҙелә башланы, тимәк. Ә маралдарға килгәндә? Маралдар тоже ситкә сығалар бит беҙҙән. Ближний мигранты тибеҙ. Шунда бик зыян күрәләр. Шуның арҡаһында инде бына 14-нсе йылда сыҡҡан ҡылыл китап ҡабирҙек информация, унда барлығы һиккән 100 баш тирәһе генә ҡалғайны беҙҙең республикала. 100 баш ҡына. Уға тиклем ул еткәйне 1000 башҡа еткәйне беҙҙең ошо көньяҡ Уралда. 1000 баштан 100 башҡаса кәмеһен әле. Шунан бына ҡурсаулыҡҡа ҡайтарылды. 13-нсе йылда маралдар ҡайтарылды 9 баш. Шунан үрсетеп йылда 3-4 баш сығарабыҙ. Тәбиғәттә шунан инде хәҙерге ваҡытта бына 200-дән артыҡ баш марал һананыҡ. Бына быйылғы учет буйынса. Уларҙың һаны артып бара, бик тә шатлыҡлы хәл. Әммә уларҙың һаны кәмеүенә ул бит инде һеҙ әйткән баяғы йыртҡыстарҙың артыуы артыҡ йоғонто яһамай? Юҡ, бында кеше эшмәкәрлегедер моғайын. Йыртҡыстарҙың йоғонтоһо бик күп түгел. Кеше эшмәкәрлеге беренсенән
урмандарды кыркып, уларның яшәгән урындарына зыян килә. Уларга җитәрлек алык юк. Шуннан бит инде ситтә кыл китапка индермәгәндәргә ул һунар көчле бара ине. Кыл китапка индергәнсе маралдарга ла һунар ителгән. Шуның аркасында кәмегән. Хәзер марал кызыл китапка индерелгәс, һунар итү тыела. Шуның аркасында ла уларның ханы артып бара. Бына мәсәлән, кешенең эшмәкәрлеген ничек йогынтык яһаганын бына мәсәл итеп әйтеп үткән килә. Маралдар 41 елда кайтарылган. Шуннан 39 баш кайтарылган, 30 инә һәм 6 баш ата кайтарылган. Шуннан алар бында бадалайлар, 17 бадалдары туа. 27 баш 1 елда, 41 елда, калгандар инде 26 баш сыгарыла 2 елда. Шуннан аларның ханы 51 елга итә 350-гә. 51 елда курсаулык ябыла. 58 елга тиклем бүтә, почти бүтә маралдарның ханы. Кеше һунар итә, урмандар кыркыла, бик әз генә баш кала. Шуннан 58 елда галимдәрнең тырышлыгы менән курсаулык яңынан эшләй башлай. Шуннан инде хайвандардың ханы тагын да арта башлай һәм дә 2 елга 1000 башка итә. Бына инде 90 еллык башкорт дәүләт курсаулыгының тарихы ошо маралдарга карап та уның кирәклеген аңларга мөмкин. Шулай бит. Шулай итеп, башкорт дәүләт курсаулыгында 28 февральдә кыштың һуңгы көнендә Урал батырның кышкы уеннары үтә. Харгай авылында, шулай бит, сакырыгыз нисерә башлана? Сара. Харгай авылында Урал батырның кышкы уеннары башлана. Сәгать 10-да башлана, 9-дан регистрация башлана. Шуңа күрә рәхим итегез. Сакырагыз бетәгез. Бетәгез дә көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп кышты башкорт дәүләт курсаулыгы менән бергә узатыгыз. Унда 28 февральдә иртәнге сәгать 10-да Урал батырның кышкы уеннары үтә. Очрашканга тиклем һау булыгыз. Һау булыгыз.